Azul fell-awen. Taṣeddart-nneɣ n wass-a di Mata, aḥric wis 6, di tṣeddart tis 14 alamma tis 15 yura: Ma tettsemmiḥem i yimdanen ddnubat-nsen, Baba-twen igenwan a wen-isemmeḥ ula i kenwi. Lameɛna, ma ur tettsemmiḥem ara i yimdanen, Baba-twen daɣen ur wen-ittsemmiḥ ara ddnubat-nwen. Sidi Ṛebbi, ay atmaten d taysetmatin, issutur-aɣ-d i wakken ad nsemmeḥ i lɣir-nneɣ. Ahat nesɛa cceḥna d imawlan-nneɣ, ahat d ibabat-nneɣ, neɣ argaz yesɛa cceḥna d tmeṭṭut-is, neɣ tameṭṭut daɣen tesɛa cceḥna d wergaz-is, neɣ cceḥna akked lɣir-ik i yellan d lǧar-inek. Sidi Ṛebbi, ay atmaten, issutur-aɣ-d i wakken ad nsemmeḥ. Ma yella tettẓallaḍ ahat d iseggasen, ur wehhem ara acuɣer ur twalaḍ ara afus n Sidi Ṛebbi. Axaṭer lqella n ssmaḥ yettili d aḥebbas i tẓalliwin-nneɣ. Ssmaḥ d lbaraka, yettawi-d tilelli i umdan, daɣen yettawi-d ḥellu i lɣir-ik. Ma yella a gma ur tezmireḍ ara ad tsemḥeḍ, ddu-d yid-i di tẓallit-agi. Ini-as: Sidi Ṛebbi ḥnin, efk-iyi tazmert i wis ara semḥeɣ i lɣir-iw. Xas amdan yella d aɛekkir di tudert-iw, yettcewwil axxam-iw, yettcewwil tudert-iw, nekki a Sidi Ṛebbi bɣiɣ ad semḥeɣ. Ɛiwen-iyi, efk-iyi tazmert deg yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin.